Cek gerong ngegatret tantung. Bedim ya. Lu isare bingung. Dem Bang Kobar kena ya tahu jek laip. Tandi rokok. Dem mata ya. Wah munculongku di dojo. Ya tretan. Kok butuh kakek setia? Oh ban tretan. Iya Wah, pagela ban antos kau tretan. Wah, tek dantean kok digelak ya. Maceknya mana benar rokok tretan ya kun meringakan bah kun kro. Iya tepen. rokok dulu. Ngampung kok tung pe. Iya tretan. Pagela ban antos dina. Iya tretan begelak. Tek ini biasa lalaku muncul benang dina. Oh, Tak apa. Lu ki sholat dulu. sholat dulu. Ya mon keran live rena tos Honda si nyaman tretan. Iya tretan setia terpan. Ya, Terpan anu setia larang. iya larang. Area bentau sebelah. Kok dingin dari tang sekan anu larang. Ya, bong sepe ada orang. Ya re. Sepeda re. Ya, mau cekin engkau Iwan. Pati phơi bắt trộn. Xe bắt thường. Mày kentar. Kamu. Pati mesin dah. Pati kontak ke. Bentar longkok itu nak. Kau sih mengawas nak, pati. Tahu tu? Mana kontak? Itu tu sarap. Bentar lu apa? Bentar longkok itu nak. Apa? Engkau di sini ku di nak. Jalan nak dah macam tu. Kontak. Terus dulu bentar lu kontak. Iya. Ben apa? Juga banyak bentak. Ya bentar lah karya. Kalau kau di anu kebang ria. Ben mak nyambi to diri suruh nyambi are. Boleh kun koro dinembu Nak bodoh remah wahda iya. Tapi ben perlu kontak ria. Di mu kun koro karya. Mau kota. Ini awak kala. Main numpuk. Boleh. Kemarin. Ya, selam. Kakinya nyanta. Duh, dia remah kok dari ya, tang sepeda lah. Kebe tank pencorot roh. Satu tuh. Bulu macam deh merilo. Udah boy tretan. Aku mampu. Udah langsung. Yang jadi remah ketos naria. Me temu diman. Apa caca ngak ji ya, Pak? Jadi ada tretan. Tapi sere marah cepah daya len yang sarar ya. Ya pada remah. Ya mon gajan apa jan beun kok reja kun. Kok bentuk aki orang ben mah nganjri ya. Mone kedua rimilo sokoni re. Lu pate po. Mi pate titandir. Oh, reda ipe senyaman re. Ben mak deui gangku ya. Kurang apa ku? Mate kaki mon teh. Oh, Tela mate lah cuy iya. teke bani. Tina kok seporan tretan ya. Kok yakin terpan pusing. Celep Ada. nyaman aku celep kok. Ben, celanan dem, celanan. Maksud lah. Nanti kita nyaman lagi. Udah nyaman dekai. Dia mah. Tak bini. Udah budi. Oh, yuk kan boleh. Kan jera aman kampung nanti. Oh no. Lu, apa bro? Ada yang lagaju. Jom. Budi jadi ke? Sokon boleh budi. Sudah belum. Lu kentar. Lu bawa dulu. Siapa sih mah tuh? Siapa nih? Re kok pada tak kenal lagi ya. Wala cek ke beuleuk siapa deh ro. Dina mayu ngunin Cibahar we. Mari Cibahar sing ngurus. Iya.
Pas toro diri re. Dia boy, engkau sinokuna ban simangkat, ngoni Cibahar. Dan Oke, siap. Kok beda roman teh? udah kayak beder alem ruah tak kalon turun. Oke, siap. Detek nak ya. Iya. Hi. Jailung ro dom macam habis itu ya. Ya belum kau lihat jaga kapi. Baik penuh kui main kau ketibir. Hi. Belum kau lihat jaga kapi. Assalamualaikum, Ci. Ci tak laku Ci. Tak anu so benang kok. Laonan. Dei. Wah, edi sebenarnya mati deh. Aku tak tahu sih siapa. Yang mati banyak dong. Makam. Serius sih, bilih mayu neraka wi. Mayu. Kuwi sandal. Sana ya mau. Miji. Yang mati ungkur. Mayu. Ari ya. Oke. Apa juga nah? Lah, ni aku hulu pada awan ni, Ci. Ci, ni kak tulian Ci. Bulan ni kak bulung kau jaga kapi Ci. Aduh. Are kobar ya. Apa oning pian? Iya, ri bener lambak tinggal cirong. Oning gula. Mayu ateng. Cak guna besaki mayu ateng. Norong ngateng ni Ci. Apa kita kelar ngoro ke TV. Ngiring Ci. Mayu mun re. Ah. Arin lemah-lemah dulu datang nak kana. Aku iya ri. Kemah. Rasan datang aku ibu dia ni. Rasa ni. Ompu. Rasa ni datang ke kita. Tahu. Mak buru na jalan enggak gong jak biasa na sepedaan. Mak corak melas apa? Tahu kebalangan gua. Palangan deur mah. Tong sepeda sih berdua kala pikir wa di sawah. Di mah. Tepung kok bada bagi kok kontak bagi deh ini kok. Dorem magadung. Pasti bagi ide muda kan ah. Ben alamin HP boy. Ben tahu ya. Udah ruah. Iya. Kobar saya pendem di dina. Masa rah. Iya. Nagena. Takut jaga. Dulu kana. Mak benda buntaknya mana kan. Main lu. Ken yongku. Diberin kok ding jangan sa perusi matro. Baru nyaman siapa? Ano? Siapa? Aro bojing kobar, bojingan tengik. Iya kobar. Jangan teti kok penako situ. Kok pana kok berem aja. Ongku ni walahim. Ya ki permalate ya siti cacarek mate. Kok ding guru di ketangker. Wah, aku tak ngiding apa Boleh ini. enggak bun kempeng melate ya apura. Cokok nak apa? Cokok nako. Kebiasa. Main Tah, dulu namanya itu. Tak dingin soal. Anu kana. Aduh, apa benar ya? Mana namanya tolong. Macam semua. Demak apa? Mending seorang guru bisa dia. Masa nakang gitu di. Acara dina. Ya jen sama. Jago nako. Dah kan? Duk. Aduh. Masari ya pocong kena. Hari suka tak pocong Madura. Malah tesan. Wah kemir. Ah, bocah si mak tahu anu. Tahu. Udah. Aku kerubungan tu. Penjaan sih aku. Lang cipta kokan. Oh no. Masa bos. Wah, Mik. Kita tahu di mana dia pora? Bisa. Lah, parko. Mak kapur, mungkin kabu dia. Apa mata kerengan rawan apa? Cingkun terus. Tidak tidur. Sama ya.
Ci. Lu tenang. Malam malam. Duh. Tengok bicara. Akan mimin man. Enggak, Ci. Anu, Ci. Beda Kenta kembi Ci. Beda apa? Beda apa? Lu tenang. Udah teh saja. Tebote geremah. Aduh. Semacam pocong lagi gelu pocong gelu. Ajri mun tak salah mayit Baca baik khabar. Serius sih. Tengah ayo pom di polisi. Acara mayit saya pun demri berindu, Ci. Iyalah. Anu kentar lagi, Ci, di Iya saja. gentar nabi Muhammad. Jadi kok terus Ci. Enggak pocong dek remah. Masa kok baru tadi pocong? Lu mantar kata masong kok pocong gimana ya? Sate malam lah, abang mak ambil malam. Incan ngucap beda tintu roh. Kan siapa? Incan roh. Tak parta aja bani. Kaya masa beda pocong ongku lah ya. Bauan. Astagfirullahaladzim. Are kobar ya. Iya Ci. Aduh. Ara apa ban bar mak pas tak pernah kau bulan bar. Kau minta tolong Ci. Engkau dendam Ci. Dendam ke siapa? Hah? Ketang pereng ruci. Ada remah banja. Engkau kita periksa Ci. Olah nak andi rasa dendam Ci. Dendam. Aduh. Siapa sih mana tanya banja? Siapa? Tang pereng Ci. Nyamanah siapa jibar? Kabel bar. Engkau sengurus agen ya. Mat sini. Oh mat sini. Iya bar ya. Bingko ay laporakin ke polisi ban patenangin ke puran ya. Saya ngajak ganggu masyarakat pole wagi bro hansip kedua pas tak pernah siapa saja ke kampung. Singko motor sakalangkong kabel. Iya ban patenang. Sate beni alam aben dina bening alam ke puran ya. Iya Ci. Iya. Alhamdulillah. Mantir tak dia tengah pole ko barwah. Malepas tuli ketemu sama malaikat. Ngatep Allah. Gara-gara aben engko pakemean rok lorong. Orang kasih cinta. Orang ini kok